cíyar gorí diya zar. Iín fitna uiththé dé. Lidar or bútottu hodún lidar ere Bangladecót aiyóre, Ruhel Kánor fúañti sóbi mariyóre, maiyafuaindór izzot loiyóre dé. Ruáingga fuaindór. Éndilla zedin golat dóri sóbi maijjé édin lotíyóre bicí bairal óiye. Yiánor duara edún fitna ór. Yar age honó giya nóiyo. Éi supar estar, tui hon zagat tákos, tui hoçé zormo óiye dé, tui hon farar dé, iín beggún añáre tor Maléciyattú diyaiyér. Buijjós né? Saiyá. Tor Maléciyattú diyaiyér. Tui óiyodde Lábudong hoóde yíanor Sórhoddó bil hoilé, Sórhoddí bil ziyán asé, yíanor tor fara. Tor bafor nam óilde Muttobis. Tor asól nam uá nozaní, édun hoówa noforér. Toré supar thetthar hoilé buzé, supar etthar hoilé buzé, supar gadá hoilé buzé, supar fundu hoilé buzé, toré uggúa fool hoilé buzé, toré uggúa natthua hoilé buzé, toi tui óili de uggúa bolod goru gadá. Tóile maincé toré fool én hoó. Fool sóol mikká manúic, én hoóiyoré Ruáingga beggúne saár, toré loi zehón giya gorér. Tóile zedúne saár édunottu guná noón né? Toré saádde noó honó, tor fúañti maiyafua zibá sót-sót narfín de aññílla uñilla hoñcorí mocorí eénten gorér. Íinor guná ziín asé íin de toré loiyóre ódde añáráttu. Ótolla tui báire loiyós, ocúbida nái. Kintu tor cómo bicí nái, kiyá hoóibar né? Tui aziya eto boro uggúa muftí sáheb, zibáye néki fura Ruáingga komiuniti noó, Bangladecór manúicor uddúa hañdar. Fura musúlman ókkolé ze alemottú sokór faní neillé, ze alemor sokór faní giyé, é alem cúde yián hoiyódde yár agottú Amerikattú uggúa maincé koól gorí tui fólanolla bídiyo nobanaicán hoiyé hoódde. Tui hoói hoiyé de yíanor sokór faní giyé, ó Allah hedayot do, nóbuzé buzíbolla. Ar zodi ke noó de óile Ruhán Kánor dóilla nattuar de miúzikar síngar boníbolla. Eén hoiyé dua maiggé hoódde nofúnor? Tóile ar uggúa zibá bái, báika hoówa fore hoóidde. Háir, musúlmanor feçottú zehón óiye, óiyo, ekkán yián añáráttu onorár loi hotá hoówa foredde. Onorá Ruáingga forisode ótolla noóile tuáñlla aññí loi honó cómporko nái. Fura koumottú noó, ulama keram ókkolóttu maf saáiya foribó. Fool boni noó, gom boniyóre. Toré sapót goré de noó maincé. Tui eénten goitté goitté fool sole eénten ikká tikká eén hoóde. Aziya tui alemor uldha giyódde noó, añárar uzuror uldha giyódde. Naibe Rosul, ze nobi néki 600 bosór óigiyoi aijja foijjonto, é nobir zimmadari adai goróiya fura ummotoré diyé de éçe bútottu añára de nofarir. Tá aziya aññí edde onoré fodda hádde, nekat óite, morat óite, biyat óite, éndilla ze honó, ói diya óite loiyóre, hár ekkánor mazé ítara lagedde. Éndilla manúicoré, Allahu Akbar. Fura koumottú, fura musúlmanottú, fura alem cómazottú, ulama keram ókkolóttu, bídiyor saáte tottú maf saáiya foribó de íin endilla noó, yár baade zaiyóre tui de yían de, tui salak zodi ke ódde óile, tottú zodi ke Allar dhor asé de óile tui yían goríbi de. Toré zodi yían noódde óile, fura Ruáingga baci zedún néki Maléciyar mazé zite ze zagat táke, e zagar mazé tuáñra beggúnor uore hók táiye boi, zattú néki dhuwá táki baade, bol táki baade, boloré estemal nogoré, éndilla córiyot biruddí, Islam biruddí ham goré yálla, tóile tuáñr dhuwá íinoré Allah keén goríbo de yían one becók zano. Zedúne néki decót bidecór mazé lidari goródde, lidar ehón tuillé de, lidar banaiyé de, é lidar íinor ham ki? One Islam dórmo uddúa kaba di nofarór. One fura koumoré nizor decót loi zaiyóre azadir sáte keéngorí bera faiba? Lidar ókkoloré uñciyar, uñciyar sóbi ehón maijjé. Ehón Ruhél Kánor gan gom ladde yíanor hotá aiyédde noó. Ruhél Kánoré de lidar ókkolé bukot loiyóre sóbi maillói ya. Eén hoiyóre, Ruhél Kánoré bukot loi sóbi maijjé de, átot dóri sóbi maijjé de, hañdót loi sóbi maijjé de. Ruhél Kánoré de, ar uggúa maiyafua, gura bóin, elóm cíkidde maiyafua, honó dilot kessú nái, feñs-foñs nái, éndilla uggúa maiyafuaré loiyóre sóbi marádde. Ziín néki AI loiyóre bídiyo banaiyé. Ó Allah, azi ekkán deikkí de, bóin añár sóbiré uidda gaa gorí félaiyóre keéngorí bídiyo banaiyé Allah zane. Aññí aijjó honódin nobanai, nobanaiyúm, íin nozaníyum aññí. Bicí perecani laiggé, tóile uán hoitó saidde. É lidar ókkol íinoré hoitó saidde. Lidar íinottú giya ki hoó, lonca asé de ná, lonca táileyó aññí bafi de éçe bútottu noó. Islam dórmolla jan diyum hoiyé de íba aññí hoiyé de. Ótolla hoóidde, zeto boro lidar ókkol asó, onorár zimmadari óilde, endilla hodún iínoré zodi thík gorí nofaró de óile, decót bidecót zaga bozagar mazé one honó lidar noó. Onottú foóila cúrur mazé nizor dórmoré rokká gorón nan. Onor lidaror zimmadari óilde yían. Yían rokká gorí faró de óile, cóñço cóñço hodún iín sóoli faró de óile, onolla lidari asé. One ham gorí faribá de yían buzí dilam. Célens gorí hoilam, célens yían zodi ke lidar zedún néki lidar ókkolé Nattor dol bondó gorí nofaródde éilla lidar zodi hoódde óile, tuáñráre lidar mana nozaibóu, lidar zettór fodán montiri dibou dóggoi. Tuáñr dhíkka lidaroré aññí nomainnom fásti. Yárbaade zaiyóre tuáñra lidarottú hondin hoduggún mockil zagói dé, íin onorá hoói faribá. Lidar bona laf óibou né hóraf óibou, gom óibou né hóraf óibou, onorá buzí faribá. Kiyá? Fítana cúru óibou dé yían aññí dekídde. Añára fózzat sóiya noói dé, ótolla bóli. Zedún lidaror namor uore asó, elómdar báiyain ókkol, galor mazé baggula loi boói táikko, míthingót zai zai raijja foijjonto nattor doloré sapóth gorór. Éi lidar báiyain íinoré hoóidde, aziya fítana uggúa dhoóñr. E fítana zodi ki bondó gorí faródde óile, macállah, onoráre salút gorá zaibóu. Ar aññí elómdar, aññí izzotdar, aññí íin hoilé añáre sapóth nogoríbou, añáre lidari nodibóu. Hodún imam sáf asé dé, córiyotor biruddé ham gorédde óile sókka kéla, zuwa kélar, cúkkurbaré jumát uçíyoré hotá íin hoóider, zoutuk thiañ, zoutuk hárami, é dóronor cic lodde óile neká nodibálla cic yían goré. Ar hodúne añáre dé endilla hodún oddúa mani ki, eén hoói nogoré dé hodún táke. Tóile aziya onoráre lidar ziín niki mani ki sapóth nogoríbou fán lage. Onoráttu yíanor ikká zana foribóu, Allaye onoráre ki gorí dibou? Bótti diyoré. Allaye nosailé honó manúice lidar banai nofaré. Yían monot rakíba, onorár loiré célens goillám dé, onorá e ham yían bondó gorí nofaródde óile fítana ókkol cúru óibou dé yían aññí dekídde ótolla. Añár peicor nam, YouTube cenelor nam Real Voice of Arkan dé ótolla, Arkanor manúic ókkol ziín asé íinolla bóli aró sóiyi hotá hoóiya dé ótolla. Aziya e sóiyi gán hoilám dé.